Bienvenidos a Mister de Todo. ¿Qué onda? Bueno, suerte y que sobrevivas a la noche. Vamos a jugar nuevamente, pero esta vez es de noche y está lloviendo y los relámpagos están cayendo. Así que bueno, vamos a ver qué nos depara. Pero antes, suscríbete al canal, no lo olvides, obligatorio. Bueno, aquí nos van a ir dando las cosas. Ya lo puse mal esa estrellita. Bueno, ese imán es para que atraigan los cascos de los zombies, los cascos que llevan ahí. Bueno, aquí no hay ninguno, pero pronto aparecerá. Voy a poner ese ahí, que no sé ni dónde caramba lo puse. Lo puse a un lado, un Neufar. Y lo vamos a plantar. A ver, pero deja que se vea alguito porque no veo nada, absolutamente nada. Pero vamos a ver. Vamos a poner eso por acá. No se están amontonando y lo van a tomar planta un Neufar. Vamos a ver. Hay que dar una estrellita por allá. Una estrellita, un imán. Vamos a plantar a lo loco para. Porque, bueno, pues soy yo merengue, ¿sí o no? Dime que sí. Sí, sí, sí. Apestas. Bueno, y vamos, tenemos 3 imanes. Que no sé para qué caramba tantos imanes. Y bueno, los imanes no hacen nada más que quitar esos gorritos que hasta yo se los pudiera quitar si estuviera en el juego, pero como no estoy en el juego, si estoy tras la pantalla, no puedo. Tengo miedo, tengo miedo. Bueno, aquí, bueno, ahí está la estrellita que le está dando vida más bien a ese zombie. Aquí está el Neufar. Me estoy concentrando más hablando diciendo tonterías que en el juego. Ay, qué estúpido. Bueno, aquí va un relámpago. Ahí está. Ahí vieron. Allá se ve a pinita. Sí se ve. Bueno, allá. Uf. Aquí estamos. Un relámpago para ver dónde voy a plantar. Allá. No sé si lo planté, es que como está de noche, ni veo si lo planto en el día o si lo planto de noche, pues no veo. A ver, ahí está, ahí está. Creo que de este lado ya me lo andaban comiendo, eh. Ahí está. Ahí está, no sé cómo se murió, se murió. Ese es un acuático. Es para el agua y en el agua hay muchos ya. No sé dónde caramba planté ese. A este tengo que esperar un relámpago para ver dónde lo voy a plantar, no lo puedo plantar así nada más. Las estrellitas me están haciendo el pare. Ok, ya se aproxima la horda y tengo que tener pues armamento, ¿no? Tengo que tener equipo, tengo que tener madera. Pues porque así soy yo. Sigan viendo el video, por favor. A ver, en Neufar tenemos una moneda por acá. Y vamos a plantar ese por ahí. Bueno, lo planté en el agua. Por mí que estaba todavía en tierra. Un Neufar por allá. Y esto por aquí. Y bueno, seguimos, seguimos, qué estupidez. Bueno, ahí está una estrellita en el agua, supongo que fue en el agua, me parece que sí fue en el agua que la puse. Sí fue en el agua, una imán por allá, una estrellita por aquí. No, espérate, todavía. Una estrellita por allá, anda, en el agua igual. Tenemos aquí, de estos. Y tenemos también todavía ya pasamos la primera horda de zombies. La estamos pasando, ahí vienen con los salvavidas y cuanta cosa. Y bueno, para mí es el nivel más difícil que he estado atravesando. Pero fuera más difícil todavía si hubiera que nosotros comprar las armas con los soles. Porque si hubiera sido solito nosotros nada más, no, no sé qué es lo que hubiera pasado. No sé qué tontería iba a pasar porque, bueno, pues ya saben que aquí se ve de todo. Pero bueno, hubiera estado más difícil y más cool si lo hubieran hecho que nosotros hubiéramos comprado. Pero bueno, así es Plantas versus Zombies. Y así soy yo. Es más fácil, no creo que lo hubiera podido pasar, aunque, bueno, tal vez sí, tal vez no. Hay sus dudas de que tal vez hubiera podido y tal vez no. Pero hay otra de
Otra de esta para el agua. Ahí vienen lo de los cascos. Casco. Ahí así traen un balde de quién sabe qué caramba sea. De pintura creo que es. De pintura es. Ahí está. Papaya de Celaya. Ahí está una monedita para acá que llevo 12.550. Pero no me da todavía para comprarme otro espacio. Necesito 20.000 pelucholares. 20.000 pelucholares. 20.000, bueno, no, serían 20.000 dolarucos. No sé si en el juego es dólar o es peso o son soles o son otra cosa, pero no sé si son pesos o dólares. Pero bueno, eso que importa, que estamos jugando y nos estamos saliendo del tema un poquito y no estoy viendo dónde planto y bueno, cuando vengan a ver ya van a decir, te han comido los sesos, así me van a decir de repente. Me voy a sacar de onda, pero bueno. Ya estamos casi terminando y bueno, no olviden suscribirse al canal, darle like supongo y comentar lo que quieran, que sea, es bueno, de algo a nada, ¿no? Y bueno, aquí está, se aproxima una gran horda de zombies. Ahí está, ahí está. Ahí está, uno aquí, uno acá, una monedilla, una estrellita, un merenglash, un no sé qué más es eso. A ver, ahí está, ya estamos, ya me puedo quedar aquí sin plantar nada, sentadito, bien, cool y todo, y ya no va a pasar nada porque miren, ya gané eso. Qué bueno soy.